Anăk anih ta dŏ, anŏ ta dŏ ber yua kơ mông ta či pluh laih. Anai ƀing ta či nao tơlơi kơkuh blung hlâo, kơkuh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Hmâo wai lăng ƀing ta sa rơkơm, tơlơi gleh tơnap, đa bưp tơlơi mơak, ta thâo krăn ñu dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing djru bruă amăng sang Ơi Adai ƀing ta, amăng klâo plơi ƀing ta, wơ̆t hăng rĭm tơpul djru amăng bruă sang Ơi Adai ƀing ta, wơ̆t kơkuh kơ abih bang ƀing djru ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt, hơ̆k mơak, ha pran ha jua amăng tơlơi kơkuh pơpŭ anai. Ră anai ƀing ta nao tơlơi kơkuh pơpŭ, ƀing ta pŏk mrô adoh, mrô 14. Ta adoh dua jơlan laih anŭn ta hmư̆ bruă, ta adoh tŏ tui jơlan klâo. Tơdah kâo lăng abih bang čô ƀing ta gŭ dơ̆ng ta pơklă tơlơi ta đaŏ, ta pơđŏk phung ƀing đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pŏng Ñu pơ kyâo pơkal, Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih, Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă, mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang phung djuai mơnuih, kâo đaŏ tơlơi lui druă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ta kiăng kơ Ơi Adai dŏ hrŏm amăng tơlơi jơnum ƀing ta. Rơkâo kơ pô pơtô Ama Klian đĭ rai pơ anăp iâu laĭ. Rơkâo kơ sang Ơi Adai pơgop hơbĭt kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih lu lin biă mă yua Ih hmâo khăp pap kơ rĭm čô gơmơi. Mơnĭt gơmơi ƀuh glaĭ tơlơi khăp Ih prŏng prin. Ih brơi Ană Ih trŭn lŏn tơnah anai, ruă nuă tŭ tơlơi djai ƀơi kơyâo pơkal yua tơlơi soh rĭm čô gơmơi. Ƀu djơ̆ tơ anŭn đôč ôh, Ñu hơdip glaĭ dơ̆ng. Ơ Ama, anŭn yơh gơmơi bŏ hăng tơlơi pơmơak biă mă, gơmơi hmâo tơlơi čang rơmang amăng tơlơi đaŏ. Mông anai Ama, pơrơđah ƀô̆ mơta gơmơi ƀơi anăp Ih, abih bang ană bă Ih Ama, nao kiăng adoh bơni hơơč anăn rơgoh hiam Ih, kiăng hmư̆ asăp Ih. Rơkâo kơ Ih Ama, djru kơ rĭm čô gơmơi, kiăng pran jua gơmơi sĭt nao ƀơi anăp Ih. Čơdơ̆ng pô atăt dră, truh kơ tơpul prăk met tơlơi adoh pơyơr đĭ kơ Ih. Pô tit jim ha pleh đơr kaĭ kaĭ mơ̆n Ama. Kiăng abih bang rĭm čô gơmơi ngă hing ang anăn Ih. Hlơi amăng rĭm čô gơmơi Ama, pran jua tơkrŏ gleh glan lu tơlơi ruă amăng drơi jăn. Rơkâo Ih Ama mông anai, nao amăng pran jua gơñu, kiăng ñu pơdưh plar, kiăng đing tơngia hmư̆ asăp Ih rơkâo mơ̆n Ama. Rơkâo mă bruă adơi ayŏng gơmơi ka rai truh ôh, tơteng pran jua ñu, kiăng ñu hmư̆ asăp Ih, gưt Ih, tañ tañ nao pơƀut hrŏm hơbĭt, bưp ƀô̆ mơta Ih hăng rĭm čô gơmơi, kiăng jơnum kơkuh pơpŭ. Rơkâo Ih tuh mơyun hiam amăng rĭm čô gơmơi Ama, kiăng rĭm čô gơmơi đing ai, ăt mơai. Mông anai kâo pơyơr jao abih bang tơlơi hơdră gơmơi mơguah anai ƀơi Ih, rơkâo Ih čŏng atăt gơmơi amăng tơlơi hơđơ̆ng, tơlơi rơnŭk rơnua, tơl abih mông, tơl jưh mông gơmơi Ama. Gơmơi pơyơr đĭ abih bang Ih, gơmơi iâu laĭ amăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo hing ba ta ber. Ƀing ta mơak, ta hơdơr laih Yêsu Ñu djai hơdip glaĭ. Ră anai ƀing ta adoh mrô 64. Ling jang hiam glung laih bah pơtâo. adih hơdră ƀing ta iâu hmư̆ hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt ƀing ană bă ƀing ta, ƀing čơđai anet prŏng. Adoh mrô 251. Akŏ ñu pơgop sa. Ƀing ta bơni Ơi Adai, ƀing čơđai anet prŏng ñu adoh pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ơi Adai, sa tơlơi yom biă mă pơgop sa. Ră anai ƀing ta mơak mơ̆n kơ guah anai hmâo sa boh sang anŏ pơyơr ană ñu kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ sang anŏ tui hăng pơthâo plơi Breng Dua. Ba đĭ ană gih pơ anai pơyơr, rơkâo kơ pô pơtô Ama Lê An. Neh Lược, ñu hrŏ pơthâo anai, Neh Lược. Đĭ mơ̆ng anai pơyơr ană gih anai. Ñu pơthâo laih, ñu rai ƀĭ. Rơkâo pap ñe ñu pơthâo samơ̆ ƀu thâo ôh, gun găn hơget, ƀu kruh ôh. Ñu pơthâo, pô čih hră hrŏ pơthâo kơ anai. Anai ƀing ta tŏ tui hơdră, ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt. Ƀing hlăk ai, hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh mrô 60. Haleluya, Krist hơdip glaĭ laih. Rơkâo kơ ƀing hlăk ai adoh Haleluya, Yêsu hơdip glaĭ. Ƀing ta mơak biă mă yua kơ ta ƀuh glaĭ Yêsu ñu khăp ƀing ta. Tŭ tơlơi tơnap tap, tuh drah čah asar djai, pơkiaŏ kar, laih klah klâo hrơi hơdip glaĭ. Yêsu hơdip glaĭ, pơsĭt drơi jăn ƀing ta hơdip glaĭ mơ̆n. Anai ƀing ta pơđŏk plih anai rai, mrô 41. Yêsu hơdip glaĭ, pơsĭt drơi jăn ta či hơdip glaĭ mơ̆n. Samơ̆ Krist hơdip glaĭ sĭt yơh, anŭn jing tơlơi brơi ta thâo sĭt kơ ƀing djai laih či hơdip glaĭ dơ̆ng mơ̆n. Kar hăng abih bang mơnuih djai yua kơ gơñu lir hơbĭt hăng Ađam, kar kaĭ mơ̆n abih bang či hơdip glaĭ yua kơ gơñu lir hơbĭt hăng Krist. Laih kơ anŭn hrơi đŭt tơdơi truh yơh, Yang Krist pơrai lui abih bang tơlơi wai lăng, abih bang tơlơi dưi laih anŭn abih bang tơlơi mơyang, laih anŭn Ñu jao dêh čar pơtao Ơi Adai Ama. Ayăt đŭt Ñu pơrai jing tơlơi djai. Ñu či jing tui anŭn mơ̆n ƀơi hrơi mơnuih djai hơdip glaĭ. Hlak arăng hơdơr lui, drơi jăn thâo brŭ rô, samơ̆ hlak hơdip glaĭ ñu ƀu thâo brŭ rô dơ̆ng tah. Yua kơ hră Ơi Adai laĭ: Ađam mơnuih blung hlâo hmâo tơlơi hơdip, samơ̆ Ađam tơdơi jing yang tơlơi hơdip. Pap ñe kâo đŏk pơgăl lĕ, đŏk lĕ. Hlak arăng hơdơr lui ñu jing drơi jăn hăng asar klang, samơ̆ hlak hơdip glaĭ ñu jing drơi jăn mơyang, tơdah hmâo drơi jăn hăng asar klang ăt hmâo mơ̆n drơi jăn mơyang. Ađam blung hlâo Ơi Adai man hăng ƀruih lŏn, Ađam tơdơi pơrai mơ̆ng adai adih. Kar hăng ƀing ta tŭ mă laih rup mơnuih ngă hăng lŏn, kar kaĭ yơh ƀing ta či tŭ mă rup mơnuih rai mơ̆ng adai mơ̆n. Anŭn yơh tơdah drơi jăn thâo brŭ rai, anai tŭ mă tơlơi ƀu thâo brŭ rai ôh, laih anŭn drơi jăn thâo djai anai tŭ mă laih tơlơi ƀu thâo djai ôh. Tơlơi anŭn čih amăng hră Ơi Adai tui anai: Truh sĭt laih yơh, tơlơi dưi ƀơ̆ng hĭ tơlơi djai. Kơnuih tơlơi djai jing tơlơi soh, laih anŭn tơlơi djai tŭ mă tơlơi kơtang ñu mơ̆ng tơlơi juăt. Amăng hră 1 Kôrintô črăn 15, jơlan 20 truh 26. Ăt čih rơđah, laih dơ̆ng 41 truh kơ 45, 47 truh kơ 49, laih anŭn 53 truh kơ 57, hmâo čih rơđah. Anai ƀing ta tŏ tui, ta thâo laih abih bang tơlơi hơdip ƀing ta, Ơi Adai djru ƀing ta dưi mă bruă, hmâo gơnam, hmâo jên kăk, laih hmâo pran jua suaih pral, ta thâo mơ̆ng Ơi Adai pha brơi ƀing ta, ta ƀu rơbit ôh pioh mông kiăng kơ hơdơr bơni kơ Ñu. Ră anai rơkâo kơ pă čô tha sang yang, ama Khanh, ama Bưk, amĭ Ben, ama Ngọc. Ƀing ta adoh mrô 228. Ta adoh, jơ̆ng ñu mă, ta pơdơi. 228. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu Khua, ih pơyơr abih drơi jăn anai. Khăp nanao čang rơmang Khua Yang đôč đĭ, amăng tơlơi bơni Ñu nanao. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu, Khua drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Kâo pơyơr abih bang kơ Yêsu kâo, wăn ƀon ƀơi anăp Ñu yơh. Lăng tơlơi mơak lŏn anai, đuaĭ grê đôč kâo, Ih pô jum kâo ră anai. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Kâo pơyơr abih kơ Ih. Ơ Yêsu Khua, drơi jăn kâo pơyơr abih bang kơ Ih. Rơkâo kơ Ama Khanh iâu laĭ, jao kơ gơnam kơ Ơi Adai, čang Ơi Adai djru sang Ơi Adai yua djơ̆ tui Ơi Adai kiăng. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih, Khua Yang Ơi Adai Ama gơmơi, Pô mơyang, Pô dŏ hơdip nanao hlŏng lar amăng adai adih hơi. Ih jing Ơi Adai, Pô phŭn kơ tơlơi khăp, Pô phŭn tơlơi pap. Ih jing Ơi Adai, Pô hrih pơjing rai abih bang mơnơ̆ng mơnuă amăng lŏn tơnah, amăng adai rơngit lơ̆m kơ Ih soh sel. Bơni Ih, ơ Khua Yang. Tơlơi khăp Ih, tơlơi pap prŏng prin Ih, ơ Ama, gơmơi ƀu anăm čŭk, ƀu anăm blang ôh. Ih brơi trŭn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist hmâo tŭ tơlơi djai ƀơi kơyâo bơrơkal, ala brơi kơ tơlơi soh kâo pô wơ̆t abih bang rĭm čô gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih biă mă. Mông anai ơ Khua Yang, hlŏk anŭn dơ̆ng gơmơi bơni kơ Ih, Ih yap gơmơi jing ană bă, ană plei pla Ih. Ơ Ama hơi, mơguah anai gơmơi nao pơ anăp Ih, pơyơr đĭ ƀơ̆ng jơlah pơhiăp kơ abih bang rĭm čô gơmơi. Ơ Khua Yang, kơkuh pơpŭ laih anŭn adoh bơni kơ Ih. Laih dơ̆ng ơ Ama ah, mơguah anai mơ̆n, Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru laih kơ abih bang ƀing ană bă Ih. Ơ Khua Yang, dưi hơdip ƀơi lŏn tơnah hloh ia ală angĭn, dưi wih wang mă bruă čem asar gơmơi amăng sa hrơi kơm. Abih bang ƀing ană bă Ih thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô pha brơi abih bang mơnơ̆ng mơnuă ƀơi lŏn tơnah anai. Ơ Khua Yang, gơñu dưi nao pơ anăp Ih, laih anŭn pơyơr dram gơnam gơñu kơ Ih. Ơ Khua Yang, Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt laih amăng abih bang bruă mă gơñu phara phara. Đơđa jik bruă ngă hmua, đơđa ngă thơi kai nai pơtô, đơđa ngă công nhân cao su, đơđa pơgrô, lŏ rơ̆k sơ̆k, laih anŭn bui pơnŭ. Samơ̆ ơ Khua Yang, gơñu nao pơ anăp Ih, laih anŭn pơyơr kơ Ih. Đơđa pơyơr sa črăn amăng 10, đơđa pơyơr tui hăng gơñu hmâo prăp rơmet hlâo laih. Ơ Khua Yang, rơkâo kơ Ih pô tuh tơlơi mơyun hiam Ih amăng abih bang, ơ Khua Yang, đơ kơ ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih. Amăng tơlơi hơdip gơñu, liê tơngan gơñu wih wăng mă bruă kiăng kơ hmâo tơlơi mơyun hiam. Laih anŭn amăng tơlơi gơñu wih wăng mă bruă, laih dơ̆ng pla rơ̆k sơ̆k, ngua pơdai glai tơnah gơñu kiăng kơ hmâo tơlơi mơyun hiam, kiăng kơ dưi čăt đĭ kar kaĭ mơ̆n. Laih amăng tơlơi gơñu wih wăng laih pơtô ƀing čơđai kiăng pha brơi tơlơi rơgơi kơhnâo, ơ Khua Yang. Amăng abih bang kiăng ngă pơư ang anăn Ih, Ama ơi. Mông anai ơ Ama ơi, pă ayŏng adơi gơmơi hmâo ñă laih gơnam ƀing ană bă Ih hmâo pơyơr laih. Rơkâo kơ Ih pô yua mă gơnam anai djru kơ abih bang rĭm čô gơmơi. Anŭn kiăng kơ yua djơ̆ tui Ih kiăng, kiăng kơ sang Ơi Adai Ih đĭ tui prŏng tui kiăng ngă pơư ang anăn Ih ƀơi lŏn tơnah anai, Ama hơi. Mông anai kâo jao đĭ gơnam anai ƀơi tơngan hiam klă Ih, kiăng Ih pô dŏ hrŏm hơbĭt laih anŭn yua tui Ih kiăng, Ama. Kâo bơni hơơč Ih, kâo iâu laĭ Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui ƀing ta pioh mông iâu laĭ pơala, ơi Thuyên prăp pre. Tui hăng tơlơi iâu laĭ ƀing ta nanao ta ƀu rơbit ôh, iâu laĭ kiăng kơ ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing djru bruă amăng sang Ơi Adai, ƀing wai lăng sang Ơi Adai čar tơhñao anai, laih ƀing ding kơna wai lăng sang Ơi Adai rĭm anih amăng čar Việt Nam ta. Laih anŭn ta iâu laĭ mơ̆n tơpul ƀing ding kơna git gai amăng bruă sang Ơi Adai klôm gah miền Bắc dih, laih anŭn gah miền Nam. Tơpul pơala rĭm kwar. Laih anŭn ding kơna wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ta, ta thâo laih kơ ơi Mơsen. Laih anŭn djru bruă ñu, ding kơna Ơi Adai, Ama Kli An, Ama Daniel. Laih tŏ tui dơ̆ng, ta ƀu rơbit ôh iâu laĭ djru kơ pô pơtô pơyơr klâo čô anŭn. Hrup hăng ơi Bưk, ơi Lina, ơi Tinh. Laih dơ̆ng, 12 čô tha sang yang hmâo ruah laih, gưl dua rơpăn anai. Ta iâu laĭ djru. Wơ̆t hăng ta djru iâu laĭ mơ̆n ƀing ngă bruă rĭm tơpul, hrup hăng git gai, tha Rhal, tha Rơma, ƀing đah kơmơi, wơ̆t hăng ƀing hlăk ai, čơđai, hlăk rah, hlăk rah mơ̆n ta kơñăm iâu laĭ. Laih anŭn ta kơñăm iâu laĭ mơ̆n, dua čô pơđah đĭ, plei Pring Sa, ñu hmâo čih hră yua tơlơi ruă. Sang anŏ, pô čih hră anŭn, Đan. Amĭ Đan. Laih dơ̆ng lĕ plei Breng Hai lĕ anŭn hmâo tơlơi ruă, ñu hmâo bệnh tiểu đường. Ơi Duyên. Dua čô ñu čih hră pơthâo. Laih anŭn gah anai dơ̆ng ta kơñăm iâu laĭ mơ̆n. Tui hăng ta tŭ ư laih kiăng kơ pơkra glaĭ gah anăp sang Ơi Adai ƀing ta, kiăng Ơi Adai djru pơ anăp anai mă bruă kiăng dưi jing dưi kơjăp. Ră anai ta sa ai rơkâo kơ ơi Thuyên đĭ ră anai iâu laĭ pơala. Sang Ơi Adai ƀing ta sa anai pĭt kâo iâu laĭ. Rĭm čô ƀing ta iâu laĭ amăng pran jua, rĭm čô ƀing ta. Kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai Ama gơmơi dŏ adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, Ơ Adai ah, prŏng biă mă, ană mơnuih ƀu thâo pơkă tơlơi khăp pap Ih, ơ Khua Yang. Jing hrơi anai, jing hrơi hiam klă kơkuh pơpŭ Ih kơ abih bang lŏn čar tar ƀar lŏn tơnah anai. Bơni kơ tơ̆ng krah sang Adai plei Breng gơmơi. Amăng guah anai, amăng klâo boh plei gơmơi dưi truh pơ sang Yang hiam klă kơkuh pơpŭ Ih. Ơ Khua Yang, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ gơmơi, Ih djru laih kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi hmâo rai laih pơ anai. Kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi sa ai pran jua tơlơi pơmĭn, anai kơkuh pơpŭ Ih hăng tơlơi bơngăt jua hăng tơlơi sĭt Ih, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai mơ̆n đa tơ̆ng krah sang Adai gơmơi ƀu dưi truh ôh, đa hmâo gun găn tơ̆ng krah sang anŏ, đa hmâo tơlơi ruă duăm anai adih, ƀu pơgop hrŏm hơbĭt hăng gơmơi pơ anai ôh, Ih dŏ hrŏm hơbĭt gơñu. Mơ̆ng guah anai sĕ hăng tơ̆ng krah ayŏng adơi hmâo čih đĭ laih, tơlah sang Adai gơmơi, kiăng gơmơi iâu laĭ brơi gơñu. Bơni tơ̆ng krah sang anŏ, jing ơi Dwin, plei Breng Dua gơmơi hmâo tơlơi ruă tiểu đường, amăng tơlơi ruă anai tui gơmơi ƀu thâo sa mơta ôh. Dah tơlơi soh gơñu, ƀôdah tơlơi hơget tơ̆ Ih pô pap brơi gơñu, ƀôdah Ih lŏng lăng tơlơi đaŏ gơñu, kiăng kơ ñu thâo gir hăng abih tơlơi hơdip ñu kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Ih djru mơ̆n jing mŏ Đañ tơ̆ng krah plei Breng Sa anai, jing tui ñu čih mơ̆ng anai tơlơi ruă pơtŭk ñu ƀu thâo suaih ôh. Ơ Khua Yang, Ih pô pap brơi gơñu abih bang bruă gơñu ruă anai, ƀôdah mač man, ƀôdah Ih lŏng lăng tơlơi đaŏ ñu, kiăng kơ ñu thâo gir eng, ƀôdah mač man, Ih pô pơklaih gơñu kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang, yua gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai. Bơni kơ ñu tơlơi ruă truh kơ abih bang ƀing gơmơi, ñu pơra pơra tơlơi hơdip gơmơi. Anai adih Ih thâo tơsel, ơ Khua Yang. Wơ̆t tơ̆ng krah sang anŏ gơmơi, ană bă gơmơi dŏ ruă, dŏ đih sang gang kar kaĭ mơ̆n, tui gơmơi pô ƀu thâo sa mơta ôh. Ih djru gơñu ƀôdah tơlơi soh gơñu, ƀôdah tơlơi ruă ñu, ƀôdah mač man anai adih Ih pô pap gơñu, ƀôdah tơlơi soh gơñu Ih pô djru gơñu kiăng kơ ñu thâo kơhma̱l sĭt Ih, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mơ̆ng anai tui kâo iâu laĭ pơala abih bang ayŏng adơi mơ̆ng guah anai, dah kă geh kă tŭm ôh, Ih pô pap brơi kâo, pap abih bang tơ̆ng krah sang Adai gơmơi kar kaĭ mơ̆n, ơ Khua Yang. Yua tơlơi soh ană mơnuih gơmơi, jing mơnuih gơmơi ƀu thâo ƀuh ôh. Ih ƀuh amăng lăm rĭm čô ƀing gơmơi, Ih pô pap brơi rĭm čô tơ̆ng krah sang Adai gơmơi, ơ Khua Yang ah. Mơ̆ng anai djru tơ̆ng krah sang Adai, phŭn bruă tơ̆ng krah čar Việt Nam gơmơi anai, sĕ sang Adai klôm Tổng hội adih, Ih djru kơ jing mục sư, akŏ phŭn, akŏ pơjing tơ̆ng krah sang Adai čar Việt Nam gơmơi, kiăng kơ hmâo tơlơi thâo tơlơi rơgơi, yua sang Adai Việt Nam gơmơi hmâo lu mơnuih, hmâo lu tơlơi pơhiăp phara phara, tui gơmơi pô ƀu thâo sa mơta ôh, amăng tơlơi pơmĭn tơlơi hơdip ană mơnuih gơmơi, amăng bruă ngă tơlơi pơhiăp phara phara, jing sang Adai klôm yơh ñu pha rai hră mơar kơ abih bang tơ̆ng krah ană mơnuih gơmơi hơdip lŏn ia anai, jing kơ ñu, ñu jing ngă rai hră mơar, kiăng kơ abih bang bruă ngă, kiăng hmâo tơlơi gơ̆m Ih pô pha brơi tơ̆ng krah sang Adai gơmơi kar kaĭ mơ̆n Khua Yang. Mơ̆ng anai djru tơ̆ng krah sang Adai kual, pul pơala tơ̆ng krah kual Gia Lai gơmơi. Jing Ih thâo laih kơ ñu git gai wai lăng kơ abih bang rĭm boh chi hội tơ̆ng krah sang Adai Việt Nam gơmơi, sang Adai Pleiku gơmơi phŭn ñu tơ̆ng krah lu anih akŏ pơjing sang Adai ră anai hmâo tơlơi gleh. Ơ Khua Yang, tăp năng hră mơar, tăp năng glai tơnah anai adih, ngă sang kă jing jơ̆ng ôh, djru laih kơ abih bang hmâo akŏ pơjing laih, hmâo sang kơkuh pơpŭ Ih, hmâo lu anih ră anai Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang ƀing đaŏ, kiăng hmâo pran jua kơjăp, laih mă bruă Ih abih pran jua, ơ Khua Yang. Mơ̆ng anai djru tơ̆ng krah sang Adai plei Breng gơmơi, bơni kơ ñu ding kơna wai lăng sang Adai pơ anai, sang anŏ, jing ơi yă Mơsen, Ih djru kơ ñu, wơ̆t kơ ñu tơhar rơma laih, kiăng kơ ñu thâo gir eng, kiăng pơgang mơ̆ng tơlơi či truh kơ ñu gah anăp anai, kiăng kơ ñu thâo kơjăp, laih mă bruă Ih abih pran jua, ơ Khua Yang, wơ̆t djru bruă kơ ñu sĕ mă Marian, mă Daniel, kiăng kơ ñu hmâo tơlơi suaih pơnăm drơi jăn, hmâo tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih pô pha brơi yua abih bang ană mơnuih gơmơi amăng lŏn tơnah anai, jing čă tui tơlơi rơgơi lŏn tơnah. Ơ Khua Yang, ƀu hmâo sa mơta, hmâo tơlơi dưi ôh, kiăng Ih pô pha mơ̆ng tơlơi rơgơi mơ̆ng Ih, kiăng ba glaĭ tơ̆ng krah lu boh sang Adai kiăng đĭ tui, kiăng kơjăp tui tơlơi hơdip, kiăng tơlơi mơyang Ih, ơ Khua Yang. Amăng sang Adai plei Breng gơmơi mơ̆n hmâo lu ding kơna Ih, tơbiă đĭ mơ̆ng anai, hmâo lu pô pơtô, tăp năng plei anai plei adih, lu anih ñu nao, Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ abih bang ayŏng adơi tơ̆ng krah ding kơna Ih, dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, djru laih kơ abih bang ƀing sang Adai than tơ̆ng krah Ia Gre gơmơi, mơsĕ gah B6, Ia Hrung Ia Ƀă, gah thị trấn dih, gah plei Blang Yam, gah B1 dih, gah B2, B3 dih, lu anih ră anai. Sang Ơi Adai Ih đĭ tui, lăm prŏng tui, lu boh plei, ơ Khua Yang gơmơi bơni hơơč Ih, pô djru kơ abih bang ƀing tơpul đĭ hyu mă bruă Ih. Djru mơ̆n kơ abih bang sang Ơi Adai gơmơi rĭm mơguah, gơmơi ƀut pơgop pioh mơ̆ng iâu laĭ. Kiăng kơ sang Ơi Adai gơmơi thâo đĭ, sang Ơi Adai gơmơi kơjăp. Tui gơmơi pô ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, kiăng kơjăp brơi. Ih pô kơjăp brơi abih bang ƀing đaŏ gơmơi amăng lăm, yua gah rơngiao. Ană mơnuih khŏm ƀu thâo Ih ƀuh amăng lăm, Ih mă bruă pran jua abih bang ƀing đaŏ Ih. Kiăng kơ lăng Ih, anăm lăng ană mơnuih gơmơi ôh. Tơdah wơ̆t ƀing đaŏ gơmơi lăng tơduă gơmơi, tơdah gơmơi lăng ană mơnuih gơmơi, gơmơi či rơngiă. Tơdah gơmơi lăng Ih wơ̆t tơlơi gleh, tơlơi tơnap tap ăt tơlơi đaŏ gơmơi dŏ đĭ tui, kơjăp tui nanao, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mông anai djru tơkrah sang Ơi Adai brơi gơmơi mơ̆n gah anăp anai tui gơmơi iâu laĭ nanao laih kơ Ih, kiăng akŏ pơjing glaĭ amăng sang kơkuh pơpŭ Ih pơ anai, kiăng ngă glaĭ akŏ gah anăp dih tui gơmơi hmâo trŏng sai laih, sang Ơi Adai gơmơi hmâo tŭ ư laih, kơ abih bang kiăng kơ ngă gah anăp anai, bơni kơ Ih črâo brơi, jing pô git gai pơ anai kiăng kơ ñu črâo brơi hlơi pô mă bruă, hlơi pô gơ̆ pơgơ̆r kơ sang Ơi Adai gơmơi, Ih dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu, kiăng hmâo tơlơi mĭn rơgơi mơ̆ng Ih, kiăng kơ ba glaĭ tơkrah sang Ơi Adai gơmơi mă bruă, kiăng kơ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ơ Khua Yang. Yua gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, dưi kơtang, dưi kơjăp pran jua ƀing gơmơi phŭt ñu. Djru gơmơi kiăng gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt phŭt ñu ding kơna Ih. Krah ƀing mă tơpul mă bruă krah sang Ơi Adai gơmơi pơ anai kiăng hmâo tơlơi pơgop rơnŏm djơ̆ tui Ih kiăng. Yua kơ gơmơi ƀuh glaĭ amăng lŏn tơnah anai sang pă, plei pă, ñu ƀu hmâo tơlơi pơgop ôh, ƀu hmâo tơlơi rơnŏm ôh. Jing sang anŭn, plei anŭn ñu ƀu rơnŭk rơnua ôh. Phŭn ñu Ih djru tơkrah sang Ơi Adai gơmơi, ding kơna Ih, wơ̆t abih bang ƀing tơpul mă bruă hrŏm hơbĭt tơkrah ƀing tha yang gơmơi, ƀing djru bruă, ƀing hlăk ai hlăk krah, ƀing tha, ƀing ană mơi ană kơi, kiăng hmâo tơlơi pơgop rơnŏm djơ̆ tui Ih kiăng. Yua gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang ơi. Gơmơi ƀu hơĭn kơnang, gơmơi pô kơnang Ih soh sel tui djru kơ abih bang ƀing gơmơi, ơ Khua Yêsu ơi. Mông anai, Ih djru mơ̆n tơkrah sang Ơi Adai gơmơi mơ̆n. Jing lu anih, lu klon rơgao, gơmơi hmâo ngă pơjơ̆ng laih abih bang bruă. Ngă tơkrah anih kơkuh pơ anai, dŏ gah anăp anai Ih pô djru prăp rơmet. Kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi sa ai pran jua tơlơi mĭn, ƀut pơgop hrŏm hơbĭt Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yêsu ơi. Mông anai hlâo kơ gơmơi čuh tơlơi pơhiăp hơbĭt Ih mơguah anai, bơni kơ Ih djru kơ abih bang tơkrah sang Ơi Adai gơmơi. Phŭn ñu krah Ơi Adai gơmơi hmâo pih kơ 11 boh plei, hmâo lu boh sang jơnum kơkuh pơpŭ Ih, lu boh hmâo ngă laih tăp năng ka ngă ôh. Tui hrŏm hơbĭt abih bang ƀing đaŏ Ih, kiăng kơ rĭm čô ƀing gơmơi tơlơi pơgop rơnŏm djơ̆ tui Ih kiăng kơ rơkâo mơ̆ng Khua Yang Yêsu ơi. Mông anai hlâo kơ gơmơi čuh anai Ih djru phŭn ñu kơnuk kơna khua ngua wai lăng lŏn ia gơmơi, čar Việt Nam gơmơi, kiăng kơ ñu thâo hluh Ih, kiăng kơ ñu hmâo tơlơi pơklaih, lơ̆m wơ̆t kơ ñu hluh đeh asar đôč Ih pô mă bruă pran jua ƀing kơnuk kơna čơdơ̆ng mơ̆ng trung ương dih, truh kơ abih bang tỉnh, tơkrah huyện, wơ̆t rĭm xã rĭm boh plei kơ rơkâo mơ̆n hlơi pô ka tŭ mă anăn Ih ôh, kiăng ñu tŭ mă bĕ. Yua abih bang ană mơnuih gơmơi pơngăt rĭm yom hloh abih bang ană mơnuih gơmơi hơduah đeh asar đôč, đeh asar anai jing tơlơi răm rơngiă ƀu hmâo tŭ yua ôh, phŭn tơlơi hơdip gah tơlơi mơyang Ih, ñu hmâo tơlơi hơdip nanao, ơ Khua Yang Yêsu ơi. Mông anai hlâo kơ čuh mông anai Ih hmư̆ hiăp kơ iâu laĭ, pơala abih bang krah sang Ơi Adai gơmơi mơguah anai. Hơget ka tŭm ôh, ka djơ̆ ôh, pô iâu laĭ pơala brơi ƀơi anăp Ama kiăng Ama pô pap brơi kơ iâu laĭ pơala mơguah anai kiăng djơ̆ tui Ih kiăng kơ rơkâo mơ̆ng Khua Yang. Anai hlâo kơ čuh kơ mơneč abih pran jua kơ iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră ƀing ta hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt, ƀing tha rơma adoh pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 37. Yêsu Yang tơlơi khăp. Ƀing ta tŏ tui ta pioh mông hmư̆ tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Tơlơi Ơi Adai pơhiăp jih jing yom biă mă, tơdah ta hmư̆, ta ñă pioh, ta ngă tui. Hră Ơi Adai hmâo čih rơđah biă mă, tơdah ƀing gih dŏ amăng Kâo, abih bang tơlơi hiăp Kâo dŏ amăng ƀing gih. Rơkâo bĕ gih či hmâo yơh. Anai yơh, sa tơlơi yom biă mă kơ ƀing ta. Hăng tơlơi pŭ ƀing ta kơkuh dơ̆ng, rơkâo kơ pô pơtô Ama Klian, djru tơlơi hiăp kơ anai. Kơkuh kơ abih bang. Mông anai rơkâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta pŏk hơbĭt kơ amăng hră Yôhan, črăn 20, jơlan 19 truh kơ 21. Kâo đŏk ƀing ta tui anai. Ƀơi klăm hrơi anŭn, jing hrơi tal sa amăng hrơi kơm, anih ƀing ding kơna dŏ krư̆ kơđŏl hĭ bah amăng, yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđa. Yêsu rai hăng dŏ dơ̆ng ƀơi tŏng krah ƀing gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Giŏng kơ pơhiăp, Ñu pơƀuh brơi kơ ƀing gơñu lăng tơngan hăng djeo Ñu. Tơ gơñu ƀuh Khua Yang, ƀing ding kơna hơ̆k mơak biă mă. Yêsu laĭ dơ̆ng: Rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Kar hăng Ama hmâo pơkiaŏ rai Kâo, Kâo ăt pơkiaŏ ƀing gih kar kaĭ mơ̆n. Rơkâo ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt jơlan phŭn ƀing ta, ƀing ta đŏk hmâo dua wơ̆t. Giŏng kơ pơhiăp, Ñu pơƀuh brơi kơ ƀing gơñu lăng tơngan hăng djeo Ñu. Tơ gơñu ƀuh Khua Yang, ƀing ding kơna hơ̆k mơak biă mă. Giŏng kơ pơhiăp, Ñu pơƀuh brơi kơ ƀing gơñu lăng tơngan hăng djeo Ñu. Tơ gơñu ƀuh Khua Yang, ƀing ding kơna hơ̆k mơak biă mă. Rơkâo kơ sang Ơi Adai pơgop hơbĭt kâo amăng tơlơi iâu laĭ. Gơmơi nao pơ anăp Ih ră anai Ama, kiăng hmư̆ asăp Ih tă tăn. Rơkâo Ih Ama, djru kâo blung hloh hloh. Đŏk găn boh hiăp Ih, klaih trŭn, kiăng kơ ră glaĭ tơlơi Ih hmâo hơdip glaĭ. Kiăng ƀuh tơlơi sĭt amăng anŭn, Ih kiăng gơmơi ngă Ama. Rơkâo mă bruă amăng ƀing ană bă Ih pơdưh, đing tơngia hmư̆ asăp Ih. Kiăng thâo hluh, đĭ ai pran jua, kiăng ah in kơnang Ih nanao hloh dơ̆ng. Mông anai kâo pơyơr jao ƀơi anăp Ih. Gơmơi iâu laĭ hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung ƀing djru ƀing ta dŏ be̱r. Hơdjuh hlâo ƀing ta hmâo phĕt hơdơr glaĭ Khua Yang Yêsu ƀing ta hmâo hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Ding kơna pô lăng sang Adai, pơtô blang tơlơi anŭn. Rơkâo mơ̆n, hơnai dơ̆ng, ƀing ta thâo krăn mơ̆n tơlơi Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ anŭn. Kiăng thâo krăn mơ̆n tơlơi ñu pơrơđah ñu pô kơ ƀing ding kơna. Hrup ƀing ta thâo laih amăng hrơi tal sa amăng hrơi kơm anŭn, Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ. Yua hơget ta thâo tui anŭn? Amăng hră Yôhan črăn 20 anai laĭ pơthâo, ta đŏk mă jơlan 1 truh kơ jơlan 19 amăng anŭn. Hă? Hlâo kơ tơlơi anŭn lĕ ñu tơlơi ding kơna hmâo tơlơi lu tơlơi rŭng răng rơngot biă mă. Tơl mơ̆ tơlơi H'Mari Magdalena anŭn. Laĭ pơthâo lĕ hiư̆m pă ñu laĭ arăng mă laih tơlơi drơi jăn tơlơi Khua Yang anŭn. Laĭ pơthâo tui anŭn. Tui anŭn yơh tơl mơ̆ dua čô ding kơna nao kơsem nao pơklă tơlơi ñu anŭn. Ñu ƀuh tui anŭn. Samơ̆ amăng anŭn hiư̆m pă? Tơlơi jơlai ƀai hloh dơ̆ng. Tơlơi rŭng răng amăng pran jua ñu. Samơ̆ tŏ tui anŭn dơ̆ng hră Ơi Adai čih tơlơi Khua Yang Yêsu pơrơđah kơ Mari Magdala anŭn, Đala anŭn. Mă mơ̆ng anŭn yơh tơlơi ding kơna lĕ hmư̆ hmư̆ tơlơi pơthâo lĕ Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ anŭn. Samơ̆ ñu ka ƀu ƀuh, ding kơna ka ôh. Ka ƀuh Khua Yang Yêsu, kơnơ̆ng đah kơmơi anŭn yơh. Tui anŭn. Amăng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă? Gơñu tơlơi pơtŭm pŭt amăng hrơi tơlơi klăm anŭn dơ̆ng. Amăng anŭn yơh năng ai amăng pran jua mơ̆ bưp biă mă kơ tơlơi Khua Yang Yêsu ƀing ta. Yêsu ăt kar kaĭ mơ̆n, ñu ƀuh tơguan sui yơh. Amăng mông anŭn yơh ƀing ta đŏk hră anai ñu laĭ. Ƀơi klăm hrơi anŭn, klăm hrơi hơget? Klăm hrơi tơlơi, hrơi tal sa amăng hrơi kơm. Ta hrơi anai tơlơi hrơi juh ƀing ta yơh, Yuan hrơi tal sa Chủ nhật anŭn. Amăng anŭn, klăm anŭn tơlơi Khua Yang Yêsu pơƀuh brơi kơ ding kơna ñu mơtam yơh. Mơguah tơlơi Mari Magdala anŭn. Klăm brơi kơ ding kơna ñu pơƀuh brơi. Tui anŭn. Anŭn yơh tơlơi kâo kiăng mă tơlơi pơhrăm anai kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi Yêsu pơƀuh ñu pô kơ ƀing ding kơna ñu. Dah kiăng mơ̆ amăng hluh tuh amăng tơlơi boh hiăp anai lĕ Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ pơƀuh kơ ñu pô kơ ƀing ding kơna ñu. Tui anŭn yơh ñu glông biă mă tơlơi ñu anŭn. Anŭn ta ƀuh glaĭ tơlơi Yêsu pơƀuh ñu pô kơ ding kơna ñu. Amăng anŭn. Amăng anai mrô sa ƀing ta nao hrăm. Ƀing ta ƀuh mơ̆ng anai tơlơi kơnuih ƀing ding kơna hiư̆m pă tơdang gơñu bưp Khua Yang hơdip glaĭ. Anŭn ƀing ta đŏk jơlan 19 truh jơlan 21a. Kơnuih hiư̆m pă tui anŭn. Blung hlâo ta kơsem kơnuih amăng ding kơna anai, ƀing ta tơña amăng rĭm čô ƀing ta. Tơlơi hlâo kơ ƀuh Khua Yang Yêsu, kơnuih hiư̆m pă mơ̆? Tui anŭn. Kiăng laĭ ñu ka ƀuh Khua Yang Yêsu tơlơi hơdip glaĭ ñu ka ƀuh, pơthâo amăng tơlơi đah kơmơi Samari pơthâo ñu rĕč, ñu ka ƀuh. Kơnuih ƀing ding kơna hiư̆m pă? Črăn 19 čih. Amăng anai ñu laĭ brơi kơ rĭm čô ƀing ta ñu laĭ tui anai. Ƀơi klăm hrơi anŭn jing hrơi tal sa amăng hrơi kơm. Anih ƀing ding kơna dŏ krư̆ kơđăl hĭ bah amăng yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđa. Anŭn tơlơi jơlan 19a. Amăng anai tơlơi ñu ka ƀuh Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ. Kiăng laĭ hlâo ka ƀuh Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ. Ƀing gơñu huĭ. Mrô sa kơsem hlâo kơ tơlơi ñu ka ƀuh. Hlâo kơ ñu ƀuh Khua Yang Yêsu, gơñu huĭ. Pơrơđah tơlơi ñu huĭ anai ñu ngă hiư̆m pă? Amăng anai čih rơđah đŏng. Amăng klăm hrơi tơlơi tal sa amăng hrơi kơm anŭn. Hrơi tal sa amăng hrơi kơm. Ñu ngă hiư̆m pă? Pơrơđah tơlơi ñu huĭ anai hiư̆m pă? Ñu pơrơđah anai ñu laĭ. Anih ƀing ding kơna dŏ anŭn, ƀing ding kơna ñu, ƀing ding kơna, ƀing wơ̆n ñu hmâo lu amăng ding kơna anŭn. Mă mơ̆ng dua truh pơ lu amăng ñu anŭn. Ƀing ding kơna. Amăng anŭn hiư̆m pă? Ñu krư̆ ƀơi amăng, amăng anai čih lĕ krư̆ kơđăl. Hrup ƀing ta lĕ ta hiăp ta lĕ krư̆ kơđăl, krư̆ ƀơi amăng ta ka ñu kơđăl kiăng ta lĕ ƀu hmâo pho, ƀu hmâo hơget, dah ta hluh tui boh hiăp Jrai ta ƀing ta tui anŭn. Tui anŭn kiăng lĕ ƀơi amăng krư̆ abih amăng anŭn krư̆. Tui anŭn yua hơget, ñu laĭ ta yua kơ huĭ ƀing Yuđa. Anŭn hlâo ka bưp ôh Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ. Amăng ñu lu tơlơi huĭ rŭng răng. Huĭ hơget? Huĭ ƀing Yuđa. Amăng anai lĕ ƀing ta, ta pioh pô ƀing ta lĕ hrup kơ ñu lĕ đặt vị trí ƀing ta amăng ding kơna lĕ. Ƀơi ñu, ñu tơlơi ñu dŏ 3 thŭn Khua Yang Yêsu, tơlơi pơtô kơ ñu nao jak pơ anai pơ adih tơlơi ta ƀuh tơlơi anŭn. Abih bang ană plei pla ƀuh ñu đuaĭ tui Khua Yang Yêsu. Amăng mông Khua Yang Yêsu djai ƀơi kyâo pơkăl dơ̆ng, dơr pơsat dơ̆ng. Ñu ka pơsĭt ôh Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ, ka pơsĭt tơlơi, ka ƀuh sĭt ôh tơlơi ñu anŭn. Bŏ tơlơi huĭ lu lin. Amăng anŭn. Amăng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă, ta ƀuh amăng ñu, ñu huĭ tơlơi anŭn lĕ. Tơdah anai anai, ñu kơ̆ng biă gah rơngiao, bưp pô anai pô adih. Mơnuih gah rơngiao laĭ ñu hiư̆m pă, mơnuih pơkŏn laĭ ƀing gơñu hiư̆m pă, ƀing ding kơna đuaĭ tui Khua Yang Yêsu hiư̆m pă. Lu tơlơi laĭ, năng ai tơlơi mưč mač, năng ai tơlơi hơget laĭ kơ ñu. Tui anŭn. Nge Khua Yang Yêsu tơlơi tŭ tơlơi ruă nuă arăng teh ñu tơ̆ng nao pơ̆ng pơ kyâo pơkăl anai. Pêtrôs ƀing ta ƀuh. Ñu đuaĭ tui klon. Đah kơmơi laĭ ñu, ih laĭ amăng tơpul anai anai adih. Ñu tơlơi hơngah ñu kơđai glaĭ mơ̆. Tơlơi anŭn. Anai dơ̆ng, Yêsu djai ƀơi kyâo pơkăl dơ̆ng, dơr ñu pơsat dơ̆ng. Tơdah ñu biă amăng anai pơ adih tơl, ñu pơkrĭ amăng arăng ƀuh ñu thâo tơl adih tơl, arăng laĭ hiư̆m pă. Ră anai ană Jrai ƀai ƀing ta rơkơi mơ̆n. Nge kơ arăng ƀing đaŏ, nge arăng hmâo tơlơi hơget anŭn. Pơyê, mơ̆ yua pơyê. Ñu lĕ ngă nge tui tơi đuaĭ nao anai. Lung mơta tơlơi kơnơ̆ng ană mơnuih ƀing ta hiăp. Jrai ƀai ƀing ta. Năng ƀai ñu anŭn, ding kơna ñu krư̆ ƀơi amăng ƀơi ñu pơjơnum ñu ngă hơget mơ̆n trông sai ñu čang pơklă glaĭ tơlơi đaŏ ñu hmư̆ tơlơi laĭ pơthâo Yêsu hơdip glaĭ anŭn ƀai anŭn. Ƀăng anŭn ñu ƀut glaĭ, pơtŭm glaĭ tơ anŭn. Lu tơlơi huĭ amăng ñu amăng anŭn. Bơnik amăng ƀing Yuđa, dah ƀing Yuđa ƀuh ñu ñu laĭ hiư̆m pă. Boh hiăp Ơi Adai čih tui anŭn. Anŭn ñu krư̆ pơ amăng. Amăng anai yơh hlâo tơlơi kơđuh ñu hmâo tơlơi huĭ. Hlăk ñu ka ƀuh anŭn. Kâo hăng rĭm čô ƀing ta, dah ƀing ta tơlơi ka đaŏ Khua Yang Yêsu, ƀing ta huĭ lu mơta tơlơi. Huĭ lu mơta tơlơi. Arăng ƀuh bưp Khua Yang Yêsu, ka đaŏ Khua Yang Yêsu ôh. Lu mơta tơlơi. Hrup kơ dŏ, kơ hyu, kơ ƀuh lu tơlơi. Ñu huĭ, ñu huĭ hơget. Ñu mơ̆ng pô anai pô adih. Ñu hmư̆ arăng laĭ, ñu laĭ djơ̆ djơ̆ soh. Yua ñu ka hmâo boh hiăp Ơi Adai. Ñu ka mă boh hiăp Ơi Adai, ka tơlơi hmâo tơlơi hơĭn amăng Khua Yang Yêsu lĕ. Lu tơlơi huĭ. Ană ñu ruă duăm đôč. Ñu huĭ laih. Pô ñu ruă, ñu huĭ laih. Huĭ tơlơi djai truh, huĭ tơlơi hơget. Anŭn arăng laĭ nao pơ jơ anai, arăng laĭ blơi tơlơi hơget anai, blơi hră anai. Hơget jak ƀlĭt ƀlơi amăng sang ñu anai. Mă hla kơyâo anai, ƀlĭt ƀơi boh amăng sang ñu, amăng sang gŏ ñu, sang pik ñu pă ƀlĭt anai. Ñu ngă abih, yua hơget. Ñu huĭ. Tơlơi anŭn. Yua ñu ka đaŏ Khua Yang Yêsu, ka bưp Khua Yang Yêsu. Lu tơlơi huĭ biă mă ƀing ană Jrai ƀing ta. Đưm ta ha pơdah đưm ƀing ta, ta thâo laih, lu tơlơi ñu ngă. Yang rơbang. Kơ yua hơget. Ñu huĭ yang anŭn ngă ñu. Tui anŭn yang ta rơbang amăng. Ơi Adai hrip jing ñu laĭ yang. Lu tơlơi. Amăng anai ƀing ta laĭ, tơdang ñu bưp Khua Yang Yêsu ƀing ding kơna hiư̆m pă. Amăng anai ñu čih pơkŏ rĭm čô ƀing ta jơlan 20. Amăng anai ñu laĭ, ding kơna ñu hơ̆k mơak biă mă. Ñu ană tơ guan kiăng biă mă bưp Khua Yang Yêsu. Ăt Yêsu kiăng mơ̆n bưp ñu. Tui anŭn Yêsu thâo tơlơi mĭn ding kơna. Ñu huĭ tui anŭn, bŏ tơlơi rŭng răng. Rơngot amăng anŭn, rơngot tơlơi arăng mă, tơlơi ñu laĭ, drơi jăn Khua Yang Yêsu dơ̆ng, Mari laĭ pơthâo arăng mă drơi jăn Khua Yang Yêsu tơlơi pơđuaĭ lŏ pơpă anŭn, pơdŏp pơpă anŭn. Tui anŭn yơh. Amăng anai yơh tơlơi Khua Yang Yêsu hiư̆m pă. Dŏ dơ̆ng tơ̆ng krah ƀing gơñu. Bơ amăng tơlơi krư̆ laih, dŏ krah. Anai laih pơrơđah kâo hăng rĭm čô ƀing ta, tơlơi sĭt amăng anai tơlơi hơget. Hrơi sa tơdơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta, drơi jăn ƀing ta hrup Khua Yang Yêsu mơ̆n. Yua mơ̆ng anai drơi jăn Khua Yang Yêsu lĕ ñu hiư̆m pă. Krư̆ bơ amăng ñu dŏ nao đôč. Yua lĕ ƀu hmâo hlơi mă chi phối boh amăng tŏ, tơlơi không gian, tơlơi thời gian. Yuan yua čih tơlơi mông hrơi lu kơ lĕ hông haih ƀing ta anai. Bruh Khua Yang Yêsu dŏ tơ̆ng krah ƀing gơñu. Tui anŭn. Hlak anŭn yơh ding kơna ñu ƀuh Khua Yang Yêsu. Kơđŏk glaĭ ƀing ta jơlan 20 kiăng ƀing ta thâo rơđah đŏng tơlơi anai. Ñu laĭ anai. Tơ gơñu ƀuh Khua Yang ƀing ding kơna hơ̆k mơak, hơ̆k mơak biă mă. Tui anŭn. Amăng anai yơh mơak. Pơklă glaĭ tơlơi pô ñu đuaĭ tui, pô ñu đaŏ anŭn lĕ, hmâo hơdip glaĭ sĭt. Tơl Yêsu lĕ pơrơđah ñu kiăng kơsem lăng tơngan ñu, jreo ñu. Tui anŭn. Huĭ ñu pă. Huĭ arăng pơkŏn năng ai ñu. Hrup ñu ƀuh amăng tơlơi Khua Yang Yêsu rơbat amăng ia lĕ atâo hmâo mơ̆n djŏp ta. Anŭn Yêsu tơlơi kiăng ñu lăng tơlơi anŭn. Rơka anŭn. Amăng tơngan, amăng tơlơi jreo ñu anŭn. Amăng anŭn yơh, ñu thâo krăn anai pô ñu đaŏ, pô ñu đuaĭ tui, pô ñu mă bruă lĕ. Bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak. Hlâo ñu tơlơi ka ƀuh ñu mă, Yêsu hơdip glaĭ anŭn ka ƀuh lu tơlơi huĭ. Ră anai ñu hơ̆k mơak biă mă. Kâo rĭm čô ƀing ta tơlơi anai anŭn, năng ai huai tơlơi blang lu, ƀing ta hơ̆k mơak biă mă hlơi mă đaŏ Khua Yang Yêsu. Tơdah ƀing ta đaŏ Khua Yang Yêsu, Yêsu ƀu hmâo hơdip glaĭ ôh. Năng ai, nge kâo pô tơnap kâo tơ̆ng đaŏ. Tơdah ta đaŏ Khua Yang Yêsu, Yêsu ƀu hmâo hơdip glaĭ ôh, ƀu đĭ glaĭ pơ Ama ñu adih ôh. Djai thĕng laih. Hrup ƀing mơnuih pơkŏn djai, ƀu hơdip glaĭ. Tơnap ƀing ta tơ̆ng đaŏ. Wơ̆t kơ kâo pô. Tui anai yơh, ƀing ta đaŏ Khua Yang Yêsu lĕ, ñu pô tơlơi djai kla tơlơi soh rĭm čô ƀing ta, djai pơala tơlơi soh kơ rĭm čô ƀing ta. Ñu hmâo hơdip glaĭ anai nă. Bŏ tơlơi mơak biă mă ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang hrơi sa tơdơi. Ƀing ta či hơdip glaĭ. Ta thâo lăng, amăng anŭn yơh. Ta ƀuh tơlơi ñu hmâo tơlơi čang rơmang hrơi sa tơdơi. Tơlơi ñu anŭn ƀing ta bŏ tơlơi mơak hơ̆k mơak biă mă amăng tơlơi đaŏ ƀing ta. Wơ̆t amăng lŏn tơnah anai hmâo lu lin tơlơi truh kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Ñu ƀu pơrơngiă ôh tơlơi mơak ñu anŭn. Tơlơi mơak anai amăng pran jua ƀing ta. Hmâo mơ̆ lĕ amăng anai. Hmâo tơlơi sang anŏ ƀing ta hmâo tơlơi truh, sang anŏ ƀing ta hmâo tơlơi lông lăng, bưp tơlơi kơtang, gao tơlơi pơmĭn ƀing ta. Hmâo mơ̆n. Hră Ơi Adai laĭ ƀuh gao tơlơi pơmĭn. Tui anŭn yơh, amăng rĭm čô ƀing ta anai, dah ta mĭn tơlơi ñu ta rơngot đôč, samơ̆ amăng tơlơi đaŏ ƀing ta lĕ, ƀing ta dŏ hơnơ̆ng tơlơi hơ̆k mơak amăng Khua Yang ƀing ta đôč. Tơlơi ñu hlơi dưi mă. Ƀu hmâo hlơi dưi mă ôh. Tơlơi mơak amăng ƀing ta hmâo. Wơ̆t ding kơna ñu ră anai rơkơi mơ̆n. Hrup amăng anai ƀing ta ƀuh amăng hră Ơi Adai čih tơlơi sa čô tơlơi mơnuih Sačê. Tơl tơlơi Khua Yang Yêsu bat găn đôč. Ñu kiăng bưp Khua Yang Yêsu. Ƀing ta ƀuh. Kiăng ƀuh Khua Yang Yêsu đôč, ƀuh Khua Yang Yêsu hiư̆m pă ƀuh đôč. Tơl ñu ƀing ta hră Ơi Adai čih ñu, ñu đĭ phŭn kơyâo anŭn, ñu ƀuh anŭn. Tơl jak Khua Yang Yêsu jum amăng tơlơi sang ñu anŭn. Bŏ tơlơi mơak. Bưp Khua Yang Yêsu. Kâo rĭm čô ƀing ta, thâo krăn klă sĭt đaŏ Khua Yang Yêsu, bưp Khua Yang Yêsu amăng tơlơi đaŏ ƀing ta. Thâo krăn Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ, bŏ tơlơi mơak ngui biă mă amăng tơlơi hơdip kâo rĭm čô ƀing ta. Anai yơh tơlơi kơnuih tơlơi amăng ding kơna ñu hmâo hăng rĭm čô ƀing ta ăt kĕ mơ̆n. Mrô dua dơ̆ng, amăng anai tơlơi ding kơna ñu hmâo kơnuih hiư̆m pă dơ̆ng. Amăng anai kâo wơr djơ̆ tĭt glaĭ ƀing ta. Anai hă, hơ̆k mơak ƀing ta. Anai dua. Ƀing ta nao tơlơi dua. Amăng anai yơh tơlơi boh pơhiăp anai. Ñu laĭ rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Boh pơhiăp anai yơh tơlơi ƀing Israel lĕ lĕ čao, yua lĕ thông thường. Ñu lĕ ñu pơhiăp lĕ tơlơi kơkuh, tơlơi rĭm hrơi ñu bưp pô anai pơ adih ñu kơkuh. Tơlơi anŭn. Hrup ră anai ƀing hrăm hră ră anai ñu dŏ yua boh pơhiăp anai đôč. Hrup mơi pô mơi ƀuh tơlơi gah čar tơlơi tuai hiư̆m pă tơ̆n boh pơhiăp anai ñu thâo krăn klă amăng tơlơi kơkuh. Ƀing ta ră anai ƀing ta Jrai ƀing ta tơdruă ƀing ta, ta tơña bla hiư̆m pă. Ta hiăp kơkuh yơh samơ̆ ta tơña bla tơdruă ƀing ta hiư̆m pă. Ih hiam drơi jăn mơ̆n. Ta iâu nao wơr jia ƀơi ta phone ƀing ta ih hiam drơi jăn mơ̆n. Ih tơbăt ih hiam drơi jăn sang anŏ hiư̆m pă. Anŭn tơlơi phiăn ană Jrai ƀai ƀing ta pơhiăp tơdruă rĭm čô ƀing ta. Ƀing tơlơi Israel ñu pơhiăp tơdruă ñu tơlơi rơnŭk rơnua anai. Tui anŭn. Tui anŭn wơ̆t ñu čah rang tơlơi ñu pơhră anŏ anih, hră tơlơi kâo hiăp nao tơlơi tơdơi kơ tơlơi anai. Ñu hmâo tơlơi rŭng răng anŭn pơhră anŏ anih. Ñu dŏ hiăp boh hiăp anai tơdruă ñu đôč. Tơlơi boh hiăp anai. Anŭn yơh Khua Yang Yêsu tơlơi dŏ tŏng krah ƀing ñu pơhiăp boh hiăp tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing gih tơlơi anai. Hă? Hrup kơ tơlơi ta mĭn tơlơi hrup kơ rĭm hrơi ƀuh hmư̆ tơlơi ñu tơlơi, ta yua lĕ bình thường tơlơi anŭn. Tui anŭn. Samơ̆ amăng anai Khua Yang Yêsu hiăp ƀu djơ̆ sa wơ̆t ôh, ƀing ta thâo. Tơl dua wơ̆t. Kâo hmâo čih mơ̆ng anai. 19:21. Rơnŭk rơnua bĕ kơ ƀing gih. Tơlơi anai boh hiăp anai hiư̆m pă. Tơl ñu laĭ rơnŭk rơnua kơ ƀing gih. Dua wơ̆t. Djơ̆ ñu git pơhiăp sa wơ̆t lĕ. Năng ai ding kơna ƀuh rơnŭk rơnua kơ ƀing ding kơna ñu ƀuh Khua Yang Yêsu laĭ rơnŭk rơnua. Ñu anai tơlơi hiăp anai rĭm hrơi hmư̆ tơlơi anai. Samơ̆ tal dua dơ̆ng Khua Yang Yêsu hiăp boh pơhiăp anai dơ̆ng. Anŭn yơh tơlơi tui kơ ñu ƀuh lĕ anai tơlơi boh hiăp ñu anai rĭm hrơi jak hmư̆ arăng pơhiăp anai. Samơ̆ amăng Yêsu pơklă brơi kơ ñu tơlơi rơnŭk rơnua anai, Khua Yang jing Khua tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀing ta thâo hră Ơi Adai čih. Tui anŭn yơh ƀing ta đaŏ Khua Yang Yêsu, ƀing ta ƀuh Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ, thâo klă tơlơi anai lĕ. Pran jua kơ rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Hrup ding kơna ñu Yêsu pơklă tơlơi rơnŭk rơnua anŭn Yuan lĕ hàm ý là bình an thật. Anŭn yơh ñu kiăng laĭ mơ̆n anŭn tơlơi rơnŭk rơnua sĭt amăng ding kơna ñu. Ding kơna ñu tơlơi rơbat găn ia, hmâo tơlơi rơbŭ kơthel ƀing ta ƀuh hiư̆m pă. Lu tơlơi ngă ia glăk glai ia mŭt biă anŭn dih, lu tơlơi huĭ hyưt tơl ñu rơ̆ Khua Yang Yêsu. Ăt Yêsu dŏ hrŏm kơ ñu. Samơ̆ anŭn rơ̆ Khua Yang Yêsu khă angin hiư̆m pă, rơngiăt abih bang. Ƀing ta ƀuh hiư̆m pă, tơlơi hơdip đa amăng ñu mơ̆ng anŭn hiư̆m pă. Hmâo Khua Yang Yêsu mă. Kâo hăng rĭm čô ƀing ta, ƀing ta kơnuih ƀing ta tơdah ƀing ta mưn tơlơi bưp Khua Yang Yêsu amăng tơlơi đaŏ ƀing ta thâo kră Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ anŭn. Tơlơi ñu hmâo rơnŭk rơnua amăng kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Wơ̆t rơkơi bơnai ƀing ta pơjă pơjơh, pơsao wơ̆t ană bă ƀing ta ñu ƀă, đŭng djuai ñu ƀă, tơlơi ñu ƀing ta dŏ hmâo tơlơi rơnŭk rơnua anai đôč. Hă? Hmâo tơlơi hơget mă čang mă tơlơi rơnŭk rơnua ƀing ta mơ̆ng Ơi Adai. Tơdah Yêsu tơlơi mŭt dŏ amăng lăm pran jua, gai tơlơi hơdip kâo ñu ngă khua rĭm čô ƀing ta. Hlơi dưi mă tơlơi ñu. Anai yơh tơlơi rơnŭk rơnua amăng lăm. Kơnuih ƀing ta kiăng hmâo. Anai rơđah rơđông tơlơi ƀing ta tơlơi Khua Yang Yêsu pơklă glaĭ tơlơi ñu kơ ding kơna. Kơ kâo hăng rĭm čô ƀing ta rơgơi mơ̆n. Lu mơnuih ră anai tơlơi mơ̆t bơngơ̆t bơngañ, rŭng răng, wơ̆t đaŏ Ơi Adai laih, lu tơlơi. Ană hiăp rơkơi ñu, ană hiăp bơnai, hiăp ană bă ñu, adơi ayŏng ñu, kơnung djuai, plei pla, lu lin amăng anŭn pơčah, amăng anŭn yơh. Ngă brơi ñu tơlơi tơkrao tơkĭn ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Tơlơi anŭn, yua ta ƀu brơi tơlơi Yang Yêsu ngă khua đôč. Ƀing ta ƀu jao abih bruă ƀing ta tơlơi hơget ƀơ̆ng bơngơ̆t ƀing ta kơ Khua Yang Yêsu đôč. Ƀing ta dŏ hmâo tơlơi anŭn. Yua hơget kơ lĕ tơdơi anŭn. Kâo hrup tui anŭn mơ̆n. Wơ̆t kâo hrăm boh hiăp Ơi Adai. Kâo ka ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Tơkrao tơkĭn amăng tơlơi hơdip kâo. Ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Kâo ngă tui boh hiăp Ơi Adai, abih bang tơlơi ñu hơdjôl, tơlơi rơnŭk rơnua. Hlơi amăng rĭm čô ƀing ta, ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua mông anai. Boh hiăp Ơi Adai laĭ tơpă rơđah đong, Yêsu brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ rĭm čô ƀing ta. Yuan, hră Yuan. Hlơi mă ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi hơget tơlơi mơnuih ñan ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi biă tơlơi, ană tơlơi khanh đet ƀing ta brơi tơlơi, tơlơi ngă nanao hrơi mlam tơlơi glak tih thŭn anai thŭn tih. Lu tơlơi amăng tơlơi hơdip ƀing ta hmâo ƀu. Ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai laih. Ƀing ta ka ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Dŏ hmâo tơlơi. Ƀing ta ngă tui ñu mưn amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Hlĕng hlang biă mă. Kơ lĕ ƀing ta. Yua tơlơi kâo hmâo găn laih đưm ăt kơ mơ̆n. Ră anai ƀuh hlĕng hlang biă mă. Anai kơnuih ƀing ta kiăng hmâo. Mrô dua dơ̆ng ƀing ta nao hrăm boh hiăp Ơi Adai. Khua Yang Yêsu pơkiaŏ ding kơna ñu ngă bruă hơget. Dah ta hiăp tơm Khua Yang Yêsu hơdip glaĭ, pơkiaŏ ƀing ding kơna ñu ngă bruă hơget. Amăng jơlan 21. B. Amăng anai ƀing ta đŏk tui anai. Kar hăng Ama hmâo pơkiaŏ rai kâo. Kâo ăt pơkiaŏ ƀing gih kar kaĭ mơ̆n. Dua tơlơi ƀing ta kơsem amăng anai. Sa, Ama hmâo pơkiaŏ rai kâo, kâo kiăng laĭ Khua Yang Yêsu. Kiăng laĭ Khua Yang Yêsu laĭ, Ama ñu laĭ hmâo pơkiaŏ rai ñu. Ta hiăp glaĭ hăng kơđai glaĭ. Tơlơi Yang Ama hmâo pơkiaŏ rai Khua Yang Yêsu anŭn, Yang Ană ñu anŭn, Yêsu anŭn. Pơkiaŏ rai ñu. Kâo tơña rĭm čô ƀing ta. Tơlơi Ama ñu pơkiaŏ rai ñu anŭn, ngă bruă hơget. Ƀing ta kơsem tơlơi anŭn. Kơnh ta kơsem glaĭ pô ƀing ta. Ñu pơkiaŏ Khua Yang Yêsu tơlơi ta thâo lĕ trŭn lŏn tơnah. Hă? Ta thâo tơlơi rơđah đong biă mă. Khua Yang Yêsu tơlơi trŭn pơ lŏn tơnah anai. Kâo tơña dơ̆ng, ngă hơget. Amăng anai ñu pơrơđah tơlơi Ama ñu anai kơ abih bang mơnuih. Hă? Kiăng abih bang mơnuih thâo Ama ñu. Tui anŭn, pơrơđah tui anŭn. Kiăng laĭ tơlơi, kiăng abih bang mơnuih thâo krăn tơlơi soh ñu pô, kơhma̱l tơlơi soh ñu pô, đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Yơh, tơlơi anŭn. Amăng anai tơlơi, anŭn yơh tơlơi hră Ơi Adai čih brơi kơ rĭm čô ƀing ta, tơl ñu laĭ tui anai ñu laĭ. Ta đŏk jơlan Yôhan črăn 1 črăn 18 kơ đŏk ƀing ta ñu laĭ. Ñu yơh hmâo pơrơđah Ama kơ ƀing ta thâo. Rơđah đong. Yêsu trŭn pơ lŏn tơnah anai tơlơi, ñu yơh tơlơi pơrơđah Ama kơ ƀing ta thâo. Anŭn bruă Khua Yang Yêsu. Anŭn tơlơi Ama ñu pơkiaŏ ñu trŭn pơ lŏn tơnah. Ngă bruă ñu anŭn. Yơh, ƀă, dŏ anŭn đôč. Ñu trŭn lŏn tơnah anai, ƀing ta hmâo hơdơr laih hrơi rơma, hrơi pă đơ̆m dih ñu laĭ. Ñu tơlơi tŭ tơlơi djai, kiăng tơlơi djai pơala tơlơi soh abih bang mơnuih mơnam. Kơnơ̆ng tơlơi Khua Yang Yêsu ngă bruă anŭn. Ta ƀuh. Tui anŭn, ta djơ̆ năng ƀiă ƀiă tui anŭn đôč kiăng ta thâo krăn glông kơ ta kơsem glaĭ tơlơi bruă Khua Yang Yêsu jao ding kơna ñu bruă hơget, ƀing ta kơđai glaĭ, ƀu djơ̆ kơđai, ta pơhmă hrăm tŭ, ta ngă hơget pơ anăp anai. Tui anŭn. Anai dơ̆ng ƀu djơ̆ dŏ anŭn ôh, ñu tơlơi hơget ta, ñu ră ruai tơlơi boh pơhiăp Ơi Adai kơ tơlơi Ama ñu kơ abih bang mơnuih. Kâo đŏk ƀing ta anai ñu laĭ: Pô Ơi Adai hmâo pơkiaŏ rai, ñu pơhaih boh hiăp Ơi Adai. Anŭn hră Yôhan črăn 3, črăn 34. Kâo ƀu dŏ. Ñu laĭ tơlơi Ơi Adai pơkiaŏ tui ñu anŭn. Yêsu tơlơi pơhaih boh hiăp Ơi Adai. Ñu tơlơi ñu pơhaih tơlơi boh hiăp Ơi Adai pô kơ abih bang rĭm čô ƀing ta. Ră anai ăt rơgai mơ̆n. Ƀrưm ding kơna ñu, tơlơi ñu pơhaih tui anŭn. Anŭn bruă Khua Yang Yêsu. Ta thâo glông tui anŭn tơlơi, ta thâo tơlơi, ta thâo weh tơlơi tơdôm ñu ta hrơi. Ƀing ta wơ̆t glaĭ ƀing ta ră anai. Amăng anai Yêsu laĭ: Ăt kâo, tơlơi ñu laĭ, kâo ăt pơkiaŏ ƀing gih kar kaĭ mơ̆n. Anai mrô dua ta kơsem. Ñu laĭ, kâo ăt pơkiaŏ ƀing gih kar kaĭ mơ̆n. Yêsu pơkiaŏ ding kơna tơlơi hơget, ngă bruă hơget. Djơ̆ mơ̆, Yêsu laĭ ding kơna ñu anai. Amăng 12 čô ding kơna, ƀôdah amăng 11 čô amăng anŭn laĭ, ñu laĭ, ƀing gih, tơdơi kơ gih tơlơi arăng mă yơh teh dong ƀing gih, arăng gih djai ƀơi kơyâo pơkăl, tơlơi djai gih anŭn laĭ, kiăng djai pơala tơlơi soh abih bang mơnuih mơnam. Tơlơi anŭn hă? Ƀu djơ̆. Kơnơ̆ng tơlơi Khua Yang Yêsu yơh pô ƀu hmâo tơlơi soh yơh, ñu djai ƀơi kơyâo pơkăl tơlơi brơi abih bang tơlơi soh ană mơnuih čang song mă tơlơi ană mơnuih ƀing ta. Amăng hlŭn yang sat hlŭn tơlơi soh. Kơnơ̆ng Khua Yang Yêsu ngă bruă anŭn. Ƀing ta anai ding kơna đưm, ñu ƀu ngă dơ̆ng tah tơlơi anŭn. Yêsu ngă sa wơ̆t djŏp laih hră Ơi Adai čih rơđah đong tơlơi anŭn. Samơ̆ kâo hăng rĭm čô ƀing ta ră anai ngă tơlơi hơget? Anŭn yơh kâo hăng rĭm čô ƀing ta tơlơi pơsăn tơlơi hơdip ƀing ta mơ̆n tơlơi nao tơlơi đuaĭ, đơ̆ng tơlơi nao ngă gơ̆ng jơlan. Hă? Ta tơlơi ngă bruă anŭn. Kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Yêsu tơlơi pơtô boh hiăp Ơi Adai pơhaih, tơlơi boh hiăp Ơi Adai. Ƀing ta rơkơi mă boh hiăp Ơi Adai pơhaih mơnuih kơ jum dar. Ƀing ta tơlơi nao ră ruai tơlơi pơhiam. Nao ngă gơ̆ng jơlan. Tui anŭn. Amăng anai čih dơ̆ng tơlơi ngă bruă Khua Yang Yêsu hmâo ngă. Tui anŭn dơ̆ng. Hă? Anai yơh kâo đŏk brơi ƀing ta tơlơi Yôhan črăn 15 črăn 4 ñu laĭ tui anai ñu laĭ: Ƀu hmâo ôh tơlơi khăp pă prŏng hloh kơ tơlơi khăp tơl ñu pơsăn lui tơlơi hơdip ñu kơ pô gơyut ñu. Anŭn hră anŭn. Amăng anai jing laĭ ñu pơ hră 15:27 dơ̆ng ñu čih tui anŭn ñu laĭ: Ƀing gih ăt ngă gơ̆ng jơlan kơ kâo mơ̆n. Rơđah đong. Ñu laĭ, ƀing gih ăt ngă gơ̆ng jơlan kơ kâo mơ̆n. Kiăng laĭ, kâo hăng rĭm čô ƀing ta lĕ, ră ruai anăn Khua Yang Yêsu. Laĭ pơthâo bruă Khua Yang Yêsu trŭn pơ lŏn tơnah anai, ñu tŭ tơlơi djai, pô hơdip glaĭ, anai jing pô pơklaih ƀing ta, kiăng arăng đaŏ kơ Khua Yang Yêsu. Anŭn tơlơi nao ngă gơ̆ng jơlan kơ pô pơkŏn, anŭn kâo čih amăng anai. Amăng anai dơ̆ng hiư̆m pă dơ̆ng. Ñu laĭ, kâo đŏk brơi ƀing ta črăn 4, črăn 12 dơ̆ng, amăng anai ñu laĭ brơi kâo hăng rĭm čô ƀing ta ñu laĭ tui anai ñu laĭ: Kâo laĭ sĭt biă mă kơ ƀing gih, hlơi pô đaŏ kơ kâo, ñu či ngă mơ̆n bruă kâo ngă. Hă? Anŭn yơh, tơlơi Ama ñu pơkiaŏ ñu trŭn pơ lŏn tơnah ngă bruă anŭn. Ñu mơ̆n ñu laĭ, kar kaĭ mơ̆n ñu pơkiaŏ tơlơi ding kơna, ƀing ta ngă bruă ñu hmâo ngă anŭn. Lu bruă Khua Yang Yêsu ngă amăng lŏn tơnah anai. Ñu kiăng kâo hăng rĭm čô ƀing ta tơlơi ngă gơ̆ng jơlan kơ ñu. Ngă ƀing ta tơlơi ƀơ̆ng pơgop tơtai ƀing ta tơlơi ngă ñu laĭ. Kiăng pơhơdơr glaĭ tơlơi ñu tŭ rŏ anŏ, ƀlĕ drah ƀơi kơyâo pơkăl. Kiăng hơdơr kơ ñu. Ngă gơ̆ng jơlan kơ ñu. Ră ruai. Ñu hmâo tơlơi hơdip glaĭ anŭn. Mơ̆? Tơlơi anŭn yơh kâo hăng rĭm čô ƀing ta, bruă ƀing ta, bruă ding kơna đưm dih, ăt rơkơi mơ̆n. Amăng anai ñu ƀu čih dŏ tui anŭn ôh, ñu čih tui anai ñu. Tui laih anŭn ñu či ngă bruă prŏng hloh dơ̆ng, hră Ơi Adai čih. Tui anŭn. Lu lin biă mă tơlơi Ơi Adai pơkiaŏ kơ Khua Yang Yêsu tơlơi Ama ñu pơkiaŏ ană ñu trŭn pơ lŏn tơnah anai ngă lu tơlơi pơmơnik kiăng laĭ pơthâo abih bang mơnuih thâo krăn tơlơi Ama ñu anŭn. Đưm lĕ ding kơna ñu thâo krăn tơlơi Ama ñu anŭn găn mơ̆ng Khua Yang Yêsu. Ră anai dơ̆ng. Ƀing mơnuih ka đaŏ amăng hlŭn tơlơi soh yang sat anŭn. Ñu thâo krăn Khua Yang Yêsu găn mơ̆ng tơlơi hơdip kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Tui anŭn. Hă? Găn mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta. Anai ngă gơ̆ng jơlan lu mơnuih anai, ơ, kâo jing ƀă ană, kâo jing đah kơmơi. Hiư̆m kâo nao ră ruai tơlơi phrâo hiam. Lă gơ̆ng jơlan Yêsu kơ arăng, tơdah hlơi amăng rĭm čô ƀing ta pơhiăp boh tơlơi pơhiăp anŭn. Hă? Ta hơdơr glaĭ ƀing ta, pơyơr ană ƀing ta. Či ƀuăn wĕ, yua boh hiăp Ơi Adai pơtô ană bă gih. Ƀuăn. Bruă ñu ta ngă kah. Ƀu djơ̆ ngă gơ̆ng jơlan kơ pô pơkŏn anŭn hă. Tơdah ƀing ta laĭ, ơ, mơi ƀu đuaĭ. Ƀing ta thâo krăn, ƀing ta pioh prăk kăk kiăng ƀing đuaĭ hyu nao, ƀing ta thâo tơlơi anŭn. Samơ̆ ƀing ta hơdip amăng lŏn tơnah anai dơ̆ng. Kơnuih ƀing ta pơrơđah. Kơnuih ƀing ta hmâo Khua Yang Yêsu. Tơlơi ñu ƀu ngă gơ̆ng jơlan hă. Kâo laĭ nanao, kâo hơdơr nanao tơlơi arăng hrăm anih pơ Sài Gòn dih. Ƀing gơmơi ƀat hrăm. Kâo laĭ nanao tơlơi anai. Kơnơ̆ng kơnuih ƀing ta pơrơđah đôč. Hling hlang pô pơkŏn lăng sa čô kơnuih anŭn, sa čô tơpul anŭn, hiư̆m pă ñu. Ră anai dơ̆ng tơlơi ƀing tơlơi gah rơngiao lăng ƀing ta ñu ih tơlơi ƀing ta hmâo tơlơi prih phrâo. Kâo gơ̆ laĭ anŭn hlăm tơnăn. Ơ, tơlơi đaŏ anai yơh tơlơi hơdip ñu pơplih. Ñu tơña ding kơna yua hơget hmâo tơlơi anŭn. Ơ, tơlơi anŭn. Yua kơ lĕ, tơl mă ƀing ta hơdip tui anŭn lĕ, ƀing pơkŏn nao tơña, lĕ pơthâo tơña bla ding, hiư̆m pă ih ngă tơl ƀing đaŏ ih pơplih tui anŭn, ngă hơdip hiam tui anŭn, hmâo tui anŭn. Ñu hơduah tơña tui anŭn, lu mơnuih tơña tui anŭn, lu mơnuih đaŏ kơ Ơi Adai. Tui anŭn. Hling hlang biă mă. Ơi Adai yua tơlơi hơdip kâo hăng rĭm čô ƀing ta. Tui anŭn, hling hlang biă mă. Ƀing ta hiư̆m pă, ƀing ta mĭn glaĭ tơlơi hơdip pô ƀing ta ră anai. Ƀing ta đaŏ Khua Yang Yêsu Krist laih. Kơnuih ƀing ta hmâo kah hrup ding kơna hmâo. Tơlơi hơ̆k mơak biă mă. Tơlơi rơnŭk rơnua amăng lăm truh kơ rơngiao ƀing ta. Anŭn yơh ta kơsem glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta, thâo krăn yơh pô ƀing ta đaŏ anai jing pô pơklaih. Pô ƀing ta đaŏ anai jing pô tơlơi hơdip glaĭ boh hlô hlang. Ƀing ta tơdơi hmâo hrup ñu, hrup anŭn mơ̆n. Tơlơi čang rơmang rĭm čô ƀing ta. Ƀing ta hơ̆k mơak bĕ tơlơi anŭn. Ƀôdah ƀing ta dŏ hăng tơlơi huĭ đôč. Tui anŭn. Hmâo mơnuih mơ̆n huĭ nanao tơlơi anai. Ñu đaŏ Ơi Adai laih, ñu bưp tha tơyang ñu laĭ. Klaih čun biă tơlơi anai. Ñu laĭ tui anai ñu laĭ. Ñu laĭ, ơ, tha tơyang, iâu laĭ brơi kâo anai. Kơ ñu juh tơdơi, juh pơanăp ta hơblan dơ̆ng. Iâu laĭ brơi ñu dơ̆ng. Tơl ñu iâu kâo nao pơ ñu anŭn anai. Anŭn yơh kâo thâo krăn amăng ñu lĕ. Ñu huĭ pô, ñu ƀu đĭ plei hiam phŭn ñu. Ñu huĭ tơlơi anŭn. Yua hơget? Ñu ngă soh klĕ pioh. Anŭn yơh tơlơi ană mơnuih ƀing ta ƀu hmâo huĭ, huĭ tơlơi ñu anŭn. Kâo laĭ, ih đaŏ ană anŭn, kâo đŏk hră anŭn, pơklă kơ ih hmâo tơlơi hơdip nao hlŏng lar. Tơdah ih đaŏ sĭt tui anŭn. Kâo laĭ tui anŭn. Kiăng tơlơi ngă ñu hơĭn amăng Khua Yang Yêsu ƀing ta, hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, ƀu hmâo tơlơi huĭ. Tui anŭn. Wơ̆t tơlơi hơget tơ̆ng ta huĭ hơget. Hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Sĭt yơh, jơr jăn ƀing ta huĭ kơ ruă anai jăp ta. Tơlơi ñu kơ ƀơi lĕ anai. Amăng phŭn ñu ƀing ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tơlơi mơak amăng kơ rĭm čô ƀing ta. Tơdah hlơi kơ hmâo ƀing ta pơklă glaĭ tơlơi anŭn. Ăt ƀing ta mơ̆n bruă ƀing ta lĕ nao ngă gơ̆ng jơlan. Bruă Yêsu ngă lu mơ̆n ƀing ta tơlơi nao rŏ ruai kơ Khua Yang Yêsu djai hơdip glaĭ kơ lu mơnuih anai jing pô pơklaih rĭm čô ƀing ta. Amen. Ƀing ta bơni Ơi Adai hmâo djru laih kơ ding kơna ñu. Ding kơna Ơi Adai hmâo đŏk găn klah čun pơtô pơtă pơhrăm abih ƀing ta, rơđah đong yơh mă. Amăng hră Yôhan črăn 20, jơlan 19 truh 21 anŭn. Yêsu pơƀuh ñu pô kơ ƀing ding kơna ñu. Lu tơlơi ră ruai rơđah đong. Ră anai čang kơ tơlơi pơhiăp anai mơ̆n. Rĭm čô ƀing ta ƀu rơbit ôh, rĭm čô ƀing ta čang hơdơr. Rơkâo kơ sa čô pô čih hră sang Ơi Adai ƀing ta đĭ rai pơ anăp, iâu laĭ tui tơlơi pơhiăp ta mă hmư̆ laih. Khua Yang Ơi Adai, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih prŏng prin. Kơ tơlơi khăp Ih, kơ tơlơi pap prŏng prin Ih, ơ Khua Yang. Hmâo dŏ hơbĭt hăng phung sang Ơi Adai Ih, mơ̆ng rơnŭk hlâo adih, ră anai laih nao hlŏng lar. Guah anai ƀing gơmơi bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak. Gơmơi hmư̆ boh pơhiăp Ih, găn mơ̆ng ding kơna Ih, Ama Lian hmâo djru pơđŏk amăng hră Yôhan črăn 20. Črăn boh pơhiăp Ih anai, gơmơi ƀuh, gơmơi mưn glaĭ, kar hăng ding kơna Ih, anŭn dih hmâo mưn. Tơdang Ih tŭ tơlơi tơnap tap, tŭ tơlơi ruă nuă, tŭ tơlơi arăng djik djak, mưč mač Ih, arăng pơ̆ng Ih pơ kyâo bơrkal, laih anŭn Ih djai arăng dơr Ih. Ih hơdip glaĭ mơ̆ng pơsat, ơ Khua Yang. Anai yơh Ih nao pơƀuh brơi kơ ƀing ding kơna Ih. Pran jua tơlơi hơdip ƀing gơñu tơdang ka ƀuh Ih ôh. Ƀing gơñu huĭ, ƀing gơñu bral. Wơ̆t tơdah tui anŭn ăt gơñu dŏ pơgop đôč. Hrŏm hơbĭt gơñu, tơdruă ding kơna gơñu. Samơ̆ gơñu krư̆ đăl hĭ boh amăng. Huĭ hyưt biă mă kơ ƀing ană Yuđa. Ơ Khua Yang, anŭn jing pran jua gơñu, tơlơi hơdip ƀing gơñu, tơdang Ih ka pơƀuh brơi ƀing gơñu, tơdang Ih djai hơdip glaĭ, Khua Yang. Tŏ tui mơ̆ng rŏng anŭn, ơ Khua Yang, Ih pơƀuh brơi ƀing gơñu. Ih hiăp hrŏm gơñu, rơnŭk rơnua bĕ ƀing gih. Ƀơi mông anŭn pran jua ƀing gơñu bŏ hăng tơlơi hơ̆k mơak ƀu thâo laĭ đaĭ tah. Ơ Khua Yang, samơ̆ rơkŭt hĭ sa čô ding kơna Ih, anŭn jing kar hăng pô Thômas ñu ƀu ƀuh hrŏm ôh amăng anŭn. Amăng mông anŭn gơñu ƀu hmâo ôh tơlơi hơ̆k mơak, ñu dŏ hmâo tơlơi huĭ, ñu đing ƀu čang nao pơgop gŏp ôh. Ơ Khua Yang, ră anai čang kơ gơmơi lăng glaĭ tơlơi hơdip, tơlơi đaŏ kơ rĭm čô ƀing gơmơi. Gơmơi đaŏ kơ Ih sĭt mơ̆, pran jua ƀing gơmơi dŏ rŭng răng, dŏ huĭ bral, hă ƀôdah pran jua ƀing gơmơi hmâo tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua, kar hăng ding kơna Ih hmâo hmâo. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih djru rĭm čô ƀing gơmơi lăng glaĭ tơlơi hơdip, tơlơi đaŏ ƀing gơmơi, Khua Yang. Tơdah gơmơi ka hmâo ôh tơlơi hơ̆k mơak, hiư̆m pă gơmơi či ngă? Tơdah gơmơi ka hmâo ôh tơlơi rơnŭk rơnua, laih anŭn hiư̆m gơmơi srăng jing, Khua Yang? Brơi gơmơi lăng tui, hrăm tui, ƀuh ding kơna Ih, tơlơi hơdip kơnuih gơñu, tơlơi đaŏ ƀing gơñu, Khua Yang. Ơ Khua Yang, amăng anŭn, tơdang gơñu hmâo tơlơi hơ̆k mơak, gơñu khŏm ngă tui bruă Ih yơh, Khua Yang. Yua kơ bruă Ih rai pơ lŏn tơnah anai, Ih rai ngă gơ̆ng jơlan kơ tơlơi phrâo hiam, tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang, ră anai Ih čang rĭm čô ƀing gơmơi ngă gơ̆ng jơlan kơ tơlơi Ih djai hơdip glaĭ. Khua Yang, ră anai tơdah ƀing gơmơi hmâo pran jua mơak, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, tŏ tơnŏ gơmơi mơ̆, gơmơi kiăng ngă gơ̆ng jơlan kơ tơlơi Ih djai hơdip glaĭ. Ơ Ama Khua Yang, tơdah gơmơi ka hmâo ôh tơlơi anŭn, sĭt nik hiăp djơ̆ kơ tơlơi ngă gơ̆ng jơlan kơ tơlơi phrâo hiam Ih ƀu djơ̆ mơ̆n ôh. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni Ih prŏng prin ră anai, rơnŭk gơmơi hơdip ră anai jing rơnŭk tơlơi rơgơi thâo kơ ană mơnuih gơmơi Ih pô brơi. Arăng ngă gơ̆ng jơlan pơrơđah kơ tơlơi anăn Ih, ñu hmâo lu hơdră jơlan biă mă. Tăp năng arăng pơđông boh pơhiăp, tăp năng arăng pơđông đĭ amăng tơlơi pơtô, amăng kar masin, čang ƀing gơmơi hmư̆ mơ̆ng anŭn, laih anŭn hmư̆ kơ tơlơi đaŏ. Tăp năng arăng nao ră ruai hăng tơkai, hăng bah jơlah, pơhaih tơlơi phrâo hiam, Khua Yang. Tăp năng ƀing gơmơi Ih yua čang ƀing gơmơi pơrơđah tơlơi phrâo hiam Ih amăng tơlơi hơdip ƀing gơmơi, amăng bruă ngă ƀing gơmơi, ơ Ama Khua Yang. Anai jing sa tơlơi yom biă mă kơ tơlơi hơdip kâo pô laih anŭn abih bang ƀing đaŏ ană bă Ih. Mơguah anai čang kơ ƀing pơklă laih anŭn tơlơi pơhiăp Ih anai amăng pran jua rĭm čô ƀing gơmơi. Ih pô Yang Hiam Ih srăng đŏm pran jua gơmơi, čang gơmơi nanao gơmơi ñă pioh amăng lăm pran jua, amăng tơlơi hơdip, laih anŭn amăng bruă ngă ƀing gơmơi, ơ Khua Yang. Hlâo Ih či rai, tal dua, Ih laĭ, Ih čang kơ arăng ră ruai kơ tơlơi phrâo hiam, ră ruai kơ anăn Ih, tar ƀar amăng lŏn tơnah, rĭm čô mơnuih dưi hmư̆, dưi thâo. Đaŏ anŭn yơh Ih či rai Khua Yang. Kâo bơni Ih, kâo jao tơlơi kwưh rơkâo iâu laĭ, pran jua tơlơi hơdip kâo Ih pô mông anai, wơ̆t kơ abih bang ƀing ană bă Ih dŏ hmư̆. Kâo bơni Ih, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Anai ƀing ta pơjưh hơdră, ƀing ta gŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ kơ Khua Yang. Laih adoh Haleluya, laih dơ̆ng ding kơna Ơi Adai iâu laĭ pơjưh. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng ta dŏ glaĭ hmâo tơlơi pơtă mơ̆ng sang Ơi Adai. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng ƀơ̆ng đă ră hlâo truh tơdih nanao. Amen. Adoh Haleluya. Haleluya, bơni kơ Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni kơ Yêsu, Ñu khăp ta biă mă. Amen. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih lu lin mă Ơi Adai, yua kơ Ih hmâo dŏ hrŏm amăng mông mơnit gơmơi pơjơnum kơkuh pơpŭ amăng guah anai. Ơ Ƀô̆ tơlơi mơak biă mă Ama, Ih hmâo tơlơi tuh mơyun hiam kơ rĭm čô gơmơi. Čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing čơđai truh ƀing tha rơma. Ƀuh glaĭ tơlơi adoh bơni hơơč Ih Ama mơak mơai biă mă. Kiăng biă mă yơh abih bang gơmơi pơyơr đĭ tơlơi iâu laĭ, tơlơi adoh bơni hơơč. Kiăng ngă mơak pran jua Ih, Ih mă tŭ. Ơ Ama, mông anai rơkâo mơ̆n gơmơi hlâo mơ̆ či biă amăng anŏ anih rơgoh anai. Rơkâo Ih mơ̆n Ama. Kiăng kơ abih bang rĭm čô gơmơi ană bă mông anai mưn bơ̆p thâo krăn klă rơđah đong Ih jing Pô pơklaih, Pô hơdip glaĭ. Ngă brơi pran jua gơmơi Ama, hơ̆k mơak rơnŭk rơnua ră ruai anăn Ih kơ tar ƀar anih anŏ. Rơkâo Ih Ama, čông atăt mơ̆ng gơmơi amăng tơlơi rơnŭk rơnua hơđơ̆ng tơl truh sang anŏ. Mông anai gơmơi bơni Ih lu lin mă. Gơmơi iâu laĭ amăng anăn Ană Ih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo ƀing ta dŏ ber, ta hmư̆ tơlơi pơtă mơ̆ng sang Ơi Adai ƀiă. Rơkâo kơ pô čih hră.